Part 2 Instagrammi pinnersaatikka toqqarpai aallartiinnariarta. Sisamanngormat 20. september Instagramimut posterpakka pinnersaatit toqqagassat marlukkaarlugit tamaasa kategorikkaarlugit toqqagassanngortillugit arlaat atussanerikka. Taava maanna aatsaat filmiliornialerpunga. Pilingilara immaqa kingusinnaalaaralortoq kisianni resultatit suli paarivakka. Taava ja, aallartiinnariarta. Toqqagassanngortitakkat siulliit ukuupput. Øjenskygge palettit, Jeffree Star Blood Sugar palette, taava Anastasia Subculture palette. 57 procentimilli Subculture palette ajugalluni. Nalugaluarpara qanoq pinnersarniarnerlunga qalipaatai. Kisianni eqqarsaatigisinnaasara immaqa matterniarlunga una immaqa. Kisianni isikka aallartinnginnerani primereqassavakka e.l.f. atorlugu. Isiginngilluarnerussagatsigit zoomertilaarniarpara. Qalipaat siulleq atugassara aajuna Dawn. Taanna maanga creasimut initiinnarlugu. Qalipaat tullinnguullugu una atussavara Edge. Perseq taanna atoqqiinnarlugu. Qalipaat pingajuat atussavara New Wave. Suli taanna børste atorpara. Qillalaartitullu una Electric atussavara. Sprayerlugu børste. Sakkortuneqassammat. Øjenskygge piareeqqallarmata taava tullianut nuunnginnatsigu. Toqqagassanngortippara tullissaani wing linereqassanerlunga taavali 76 procent angersimapput. Taava produkti suna atussaneriga. Una Tarteminngaanniit imaluunniit Eyekominngaanniit. 69 procentilli Tartemit toqqarpaat. Una Sex Kitten Tarte eyeliner. Nalunngiinnerpaajunngikkaloorput kisianni ilikkalerunarparsi eyelinerimik pikkorinnerpaajunngilaq. Toqqagassat tulliani nuukkaanni eyelinerit toqqagassaatisimavakka Maybellineminngaanneersoq Line Refiner Expression Kajal. Kajal taamani YouTubemi taasarpaat. Ja, mikillunga qajamma atorniarsarisara. Taava aappaa Morpheminngaanneersoq Color Pencil Lock-It. 62 procentimilli una Maybellineminngaanneersoq toqqarneqarsimalluni. Mascaratikka taakkuinnaanerusaramik pingasakka marluinnaapput. Peqqutigalugu qaammatit pingasuinnaat mascara atorsinnaavoq. Qaammat pingasut qaangiukkaangata ingittartussaavoq. Ja. Isinnut ulorianarlusinnaavoq sivitsorpallaarlugu pigalugu. Taava una toqqagassaq Maybelline, taavali Lancômeminngaanneersoq Monsieur Big. Taava una 52 procentimik toqqarneqarsimalluni. Concealerinut nooriarutta. Aak toqqagassat marluk. Laura Mercieriminngaanneersoq Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer taavali Tarte Shape Tape. 68 procentimik toqqarneqarsorilluni. Concealeri setterniarlugu toqqagassat marluk taakkuani. Anastasia Beverly Hills Contour Kit qaamasortaqariarami. Imaluunniit Rimmel London Stay Matte Powder. 74 procentimik Anastasia toqqarneqarsimavoq. Aajuku qalipaatit. Unali akilerillugit atussavakka. Maanna qallunut toqqagassat siulleq Anastasia Brow Wiz imaluunniit Morphe Brow Cream. Anastasia 55 procentimik toqqarneqarsimavoq. Bronzeritullu toqqagassanngortitakka Tarteminngaanniit Clay Play imaluunniit Anastasia Powder Bronzeri 55 procentimik Tartemeersoq toqqarneqarsimavoq. Qeqqaniittoq atussavara. Singersaatitullu aamma taakku produktit, brandit taakkoqinnaak Anastasia Tarte. Anastasia 52 procentimik toqqarneqarsimalluni. Ukua qalipaatit marluk atussavakka akilerillugit. Highlighteritullu Anastasia Aurora Palette, Aurora Glow Kit, ColourPopimeersoq Super Shock Cheek Flexitarian. 57 procentimik toqqarneqarsimavoq una. Qalipaat atussavara una. Luna mateqarpoq. Paniga Luna mateqarpoq. Uuminngali Heliamik ilalaarlunga. Taava siggunnut pinnginnitsinni isikka nangeqqilaassavakka. Qalipaat isima ataani atugassara una. Mercury siulliutissavara. Eyelinereqqillugu isima ataani. Qaamasorujuusinnarluni. Taarsisorujuusinnarluni. Toqqagassanngortinnikuusakkalu ukuupput siggunnut. Liquid lipstick imaaliipput. Liquid lipstick atussagaanga 52 procentimik toqqarneqarsimavoq. Taava taakkunani liipit toqqagassaasimagaluit taakkua ukuupput. Anastasiameersoq Midnight. Qernertoq. ColourPopmeersorlu Scorpio Moon. Qaamasut nude. Liquid lipstickinik toqqagassanngortissimasakka aajuku tamarmik ColourPopiminngaanneerput. Una What's the Stitch. Taavali Chalk and Roll. Una Chalk and Roll 63 procentimik toqqarneqarsimalluni. Aajuna una inernera. Aneringavit. Matsilaartorujuuvoq siggukka nuinnut. Matsilaartorujuuvoq qasertuugaluarluni kisianni tulluullutik tungujortunut. Isikkali tujuulunnut. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, nuanneqaaraasiit taamannak allaanerulaartumik pititsilaarluni Instagrammikkuugaluartoq. Kisianni, ja, tulliittoqarumaarpoq aasiit, immaqa tulliani aamma Facebookikkoortikkaanni. Ja. Taava, ja, Facebook-sideqaat malikkiuk, atia ataanut iliumaarpara Facebookikkut ujaariaannaallugu taava. Instagrammera iliumaarpara, Twitteri iliumaarpara. Malinniarisinga, subscriberina, tiilerusukku una likeriuk. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takuss.